kilka ciekawostek o emu. Są bardzo szybkie, potrafią osiągnąć prędkość prawie 50 km na godzinę, więc nie ma szans, że ich dobiegniecie. Emu uwielbiają pieszczoty. Maciek rozpływa się, jak widzicie, gdy go głaskam po główce. Znoszą ciemnozielone jaja, które mogą ważyć ponad pół kilograma, a ich wysiadywaniem zajmuje się samiec, który później wychowuje potomstwo. Może osiągnąć prawie 80 kg, a wzrost wraz z szyją do 2 metrów.